Fanyilwa tsi djidji na zifa, sha rangu ele ndi. Ho handza he Rabbal Alamin. Eri darasa, kadjo ni soso ve wandru wao. Eri darasa, ndjamba dami ya personne, mi udjwa tsi saidi ya personne, tsamba eri darasa. Eri darasa. Ngadjo ndiso na ze video zaho watoto wao. Riwono wadzadze hao wanikwa mapesa, wepvahizo watoto wao. Riwono wababa hao, webaliya owanazi wade wao, no ma handicap, weroha wandze wendo lapitali, wende wapvone hama nda ura wapveha wenda wapvone. Ilo ndele suala la mwando ngamdjo unisamihi. Ho handza hahe Rabbal Alamina. Yapvo apvasa bo watukufu wa kheri, ngamdjiyo harimwa enukta ya pvili. Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri, Mwenyezi Mungu yarinike eza baraka, Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri, Mwenyezi Mungu yarinike bahati ndjema. Ili nindjiyo harimwa ye thème, ngamdjo unisamihi ho mwisizoni, ngamdjo towa numéro téléphone zaho wandru waliyo Paris, watsuwahi wafanya ze carte zahao za eri darasa, ngwadjulizwa ukana toujours, wala wandru ngwao hula leo na maudu samedi ne dimanche, ngwao La Courneuve, mndru yapveze yawaswili hula mahala La Courneuve, yapveze nde yafanye carte, hauka rangu djana na leo na maudu dimanche, ngwao hula La Courneuve, toujours hula waka ufanyila wandru ye semaine yapvira ila, toujours wala wandru wasa waredjeyi iho leo, ngwao iho leo samedi na maudu dimanche, mndru ngudjo waha yapveze nde yafanye carte, ngamdjo mnikani numéro téléphone, mndru yapveze wapare, wakati katsitowa numéro téléphone, ikayi tsi trompe, ho mwisizoni tsitriya 30, na pvale ibidi ikaye 39, yahe mdzadze uwo no dahoni iho. Watukufu, yapvo sa tsitowa habari iyo, sa tsimwambiyani ze habari izo. Yapvo ngarilindao randzi de lundi randiso na ze video zaho watoto wao wepvahiziwa. Ngarilindao randzi de lundi riwone ze video izo, owadzadze hao wenikwe mapesa, wepashiya. Karitsina besoin ripvitse harimwa direct ya radio fulani, karitsina besoin ya radio au page za Facebook. Sitso filme wasi ripvitse, sitso renga ze video watsi si ripvitse, riwone ze famille izo pvo zirohao zabalo watoto wao, riwasauve ze famille izo, karina wabuliya dja. Watukufu, ili nindjiyo harimwa ye partie ya pvili, ngamwandzo mtriniye j'aime spécial ya pvili. Imna mwana woyi hasa ngamwonao hasa hapvaa ze nguo zahe idi, ngudjo redjeyi Komori ye le 21 laho mwezi unu, yo nde semaine inu, ngandzao eri darasa mwende mwamrenge officiel, na mrenge mna mwana uwo ha cortège, uwo ndo la mna mwana yaka mwade tsuwo, wola hasa hapvono hapvaa ze nguo zahe idi iho Tanzanie, na mumwone hakaze kofia, ne kiemba yahahe, ne nkandu ndjema ndjema yahahe, ne sourire ndjema yahahe, hapvasa wasa ngwaredjeyi yo Komori dayi na mdzadze hahe, ngwadjo uredjeyi ye le 21, leo le 17 mfikiri, yapvo harimwa 5 jours ngwadjo uredjeyi, wala mna motro ikao sisi ndasi rambahiza, rakenda ramfanyiliye traitement yafanye opération le dzitso, tsuwo ngamwonao ye furaha, wo ndo la mna mwana mtiti ngamumwonao, na djana haka uswali eidi iho, haka uswali eidi iho, haka uswali eidi iho Tanzanie, ngamwonao ye furaha ne raha wo ndo la mna mwana, hapvaya ila nkandu na ila furaha. Ayizo karina urantsi owanazi wana wanu, riwarentsi wakedjao. Karina urantsi owanazi wana wanu, wakaye harimwa tabu na souffrance, lazima riwasauve. Ye namna ikao ndo rasauve owanazi wana wanu. Watukufu ikao ngamdungao e darasa, ranyi mdjihundrao YouTube, ranyi mdjihundrao Facebook. Karina udjuwa rihentsi wanazi wana ikao ngwao harimwa tabu na souffrance, riwahentsi wafiye ho malahoni hao. Lazima riwasauve. Ngariwonao sontsi piya ikao ngaridungao, hama nde namna ikao ngaridungao. Riwonao emna mwana mtiti woyi, ngamwonao wo ndo la ikao haka hali taabani, hasa hapvono apvasa le 21, ngwadjo uredjeyi ho dahoni Komori. Yo nde mana pvokao tsirenge décret karina udjuwa rihentsi owadjihundrao ho masiwani, walo hali, na pvo ngasina ze moyens za ushinda riwasauve eri darasa, karina udjuwa. Ye woyi ridjo kari mwantsi hata dje, karina udjuwa. Yapvo watukufu ngamwonao, tsikandza mtriniye j'aime spécial, ya uke mna mwana uwo hasa nguredjeyi Komori le 21, hasa hapvono, alhamdulillahi, hahundru ounono, nguredjeyi. Watukufu, na wasaya, na wasaya, na wasaya, ikao ngwadjihundrao ho lapitali iho, ngapvo udjihundro Mombasa, Kenya, ikao ngudjihundro ho lapitali Mombasa, Kenya, Hasa hantsi wa ho lapitali nge bidi afanye traitement, yapvo ngarombo Mwenyezi Mungu tsena ngaridjo humbesheya msaada ho lapitali yaliyo. Nano wadjihundra o Tanzania ra wapveha iho, ngarombo Mwenyezi Mungu riwasaidiye mbapvi ridjo ushinda, ngapvo wola moto mtiti wola ya hapva rimsaidiye lapitali ngwendeleyo, ngapvo wola ikao le dzitso pvahe ngandzo afanye opération atolwa le dzitso, wola mwanamshe wola ikao halale bavu la Mbude, ngudjihundro lapitali rimbesha mapesa, hasa hakaziziwa le 28 laho mwezi unu, yende yangaliwa yakazizwa usiku, yadjo kufanya opération le dzitso litolwa, mwanamshe jeune mumono karimbahiza rimbeha Dar es Salaam, ikao hakaziziwa le 28, wasa wanambiya hoda hone madoktori wasa wamwangalia mkaza le 28, wende wamnike usiku le dzitso lidjoka utolwa litilwa djindrwadji wola menyeha. Ayizo watukufu, riwono wendji wakawa wade magravu, riwono wendji watsuka ulamba hindru watilwa sondi, ngapvo waka Mwali, riwapvahiza wende wapvono, waredjeyi. Hayizo ngapvo wakawa wade wa AVC, riwapvahiza waredjeyi, ripvahiza wendji wende wadja, yapvo karina udjuwa rihentsi owalo malahoni, wasufreo, napvo riwono wendji rawapvahiza wende wahundra unono wadja. Karina udjuwa rilale rido hamba, Mngu nge yapvo, badi Mngu nge yapvo sha hamba ridjitapiliye. Mngu nge yapvo, badi hamba ridjitapiliye. Mngu hamba rifanye hazi yadjo urinika, hamba rifanye hazi, rimwombe yarinike, hamba rende lapitali, rimwombe yarinike unono, karina udjuwa rihentsi wandru wake yapvo. Ayizo, ngamdjo nisamihi ekati hausi umbapvi, au tsi répéter, au tsi répéter, au kayo lazima ni répéter, ni répéter, ya uka zinu riwonao. Watoto wanu rawaona, rawasauver, à grâce à Allah, karina urantso wasa tsena wafe yapvo. Ngari continuer opvala rakaza. Ngari sauver wo wabaki. Ngari sauver we zirewe zabaki. Ngari sauver we ze handicapés zabaki. Ngari sauver we mayatima wabaki. Ngari sauver we mamasikini wabaki. Karina uzi. Ngari enchaîner wo risauver wawade. Ngari sauver wo owawade, risauver zirewe, risauver. Ho handza hahe Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu rinike ushindzi risaidiye wandru wanu. Rangu le ndzira ndiso watowa wende wahundra unono. Mwenyezi Mungu rinike ushindzi, udjaaliye ze membres zahe Ardarasa, uzinike ushindzi, eka kwatsina mwaye uwanike ze mwaye, owalona mbapvi titi uwendjezize, udjaaliye wadjuwe uka Mwenyezi Mungu nde yawatsunguwa wafanye, sha wanadamu ngo wendji, sha Mungu hawatsunguwa, Mwenyezi Mungu wanike ushindzi, wanike djitihadi, rangu leo masiku ya leo ze membres izo zidjuhe, risauver wo umma, risauver le twaifa, risauver wo umma, risauver zirewe no wawade. Hauka Mwenyezi Mungu wenika mndru ndrongo, yapvo hudjuwa uka mndru ula ngudjo shinda. Neka hudjuwa kakana ushinda, we humtsunguwa, hauka we humsaidiya yazifanye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Baada ya uhimidiya Allah subhanahu wa ta'ala, na utsaha ze rehma za Mwenyezi Mungu zendeleye Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Ngarihimidiyao Allah subhanahu wa ta'ala, ngarimhimidiyao na utsaha ze rehma zahahe zendeleye e kheri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. أما بعد، إني أحبكم في الله. Ngani mwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. إني أحبكم في الله. Ngani mwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Attachez vos ceintures. Na mwishiye plus vite. E darasa nimnika woni inu pvanu, haina mndru yabuwe mashishi yondro. Ba tsirenge partie ya mwando 40 minutes za kamili tsikaheleza. Nimwambiyeni usikitifu rilo nuwo, waho wawade ne ma handicapés no wandru walo hali ho malahoni waremwa ni mabade grave, surtout wanaziwana, wo mwezi wa tumu waka usouffre, watsuka uhundra wandru wawasaidiya, tsikandza nimwelezeni, mbehe message inu harimwa ze famille zahao, uka Erdarasa wasa wadjuse zitswa, ho handza he Rabbal Alamin. Ho usaidizi wahe Rabbal Alamin, ngwadjo uwasauver, grâce ya Allah, ngwadjo uzifanya, grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Karina warantsi rido na wehifadjao, na wende mo lapitali. Ezidjoka udjiri, ziwadjiriye harimwa ze lapitali. Mdjo unisamihi, ba iyo nde partie ya mwando, ika tsi répéter, tsi répéter. Ba wo nde usilamu wahatru, ye nde dini yahatru, zo nde zabidi rifanye sontsi piya. Haundjiyo harimwa e partie ya pvili, haina mndru yabuwe mashishi yondro yaishiliye e makalima namba upvana pvasa. Mndru yarenge ndro, yatiye ho itswani, yatiye harimwa e matso ne she hitswa, mndru yaishiye ndro ze ndrongo zinu. Haina mndru yarenge ye conseil nimnikao yinu, ngendje nambe ye secret ya saya. Tsimnikane za mwando, apvanga nimnikoni darasa. ya conseil, waswiya muhimu. Ena mndru arenge waswiya uwo. Ikasa sitimizo waswiya, nge ndje nambe eza saya tsena, bo watukufu. Raha ne djandjo harimwa e conseil. Raha ne djandjo harimwa e conseil. Amweshelezo ndrongo mbili basi. Harimwa e message nayamba iyo apvaha, nitimizi mna ndrongo mdzima apvo. Wandru wanere ya zinu pia. Mndru nadjuka. Haina ndrongo eri darasa rifanyao eka membre wafanya eri darasa, si ufilme ili ritriye riwone o mahala mapesa hatru ya waswili. Mbapvi ye mndru nadjuwe ndro. Eka mndru ngwandzo asaidiwa mba hindru privé ni fundi, eka tsi hundro mdjo upva vero, eka tsi hundro. Sha eka ndrongo za mapesa mendji izo zahambwa eri darasa. Na eri darasa, si andza riwone mapesa mahala henda, yo nde transparence ya hatru. Sheleye, mndru yadjuwe ndro. Eka mndru ngusaidiwa 2000 na 3000 na 4000 yapvahize mwana, e message nayi waswili ndro ze famille. Uka eri darasa, si ufilme riwono mahala mapesa yahenda. Eka ya mndru katsuhandza afilmewa, we mapesa atolwa we wanikiwa ohawo, mndru yatsipare eri darasa. Mndru nambiye mndru wa eri darasa mdzima yamsaidiye, eka ngudjo shinda. Ba, mndru yambi bo fundi, tsikandza unipve 20 euros, nihusaidiye eka ngamina. Bo fundi, tsikandza unipve 30 euros, nihusaidiye eka ngamina. Sha mapesa mendji ya uyo tolwa ni eri darasa. Na eri darasa wo uwona yuhe mapesa yahenda. Ili ze preuve zikaye. Uka pvwatolwa mapesa, kadjahibwa, kadjaliwa, yanikwa mndru fulani. Izo sandza regarde. Yo nde message ya mwando, esheleo ze famille izo zaho wandru wanu, wanera ze video rangu djana, natsusiuha, wanere mafoto rangu djana, watsusiuha, tsika ureponde uka rangu leo risa rikubali, risauve wawade, risauve izirewe izo, sha mndru nadjuwe kana, e mapesa hotolwa, ngadjo filmewa, riwone he mapesa henda, rikeno shahidi, eka ramba membre fulani watowa mapesa, e membre ngwandzo wone mapesa yawo mahala yahenda. Ndile suala esheleye, mndru yatsidjo dja ha rendedje, hadjo elewa nayi, uka bo fundi pvala ngamwandzo unisaidiye privé, ashe, kapvatsi za privé. Alhamdulillah, tsita mafoto pvanu, nondja ta sura ya zaho watoto wala. Sha tsirenge mbidi ya mbwani, nonese danger walo nayo, kapvatsi mndru welewe ze sura ya zahe mwana, kapvatsi mndru djwamba kapvwana utemwa, kapvatsi mndru yawona ze sura ya zahe motro ola, ya zimba hunu, kapvatsi wono ze sura ya zahe motro ola, ya hapva pia, kapvatsi mndru yapvo udjuwe sura he mwana. Kana udja wala mwana ndo a, haizo, ndo tsoka ze famille izo, homnikane mapesa, lazima mndru udjuwa ndro, ngaridjo filmewa, ripublie. Mreshero, ngaridjo filme, ripublie, karina utowa 40, ani, 2000 na 3000 na 5000, itsi filmewa, mndru nadjuwe ndro. Mndru atsudjo nipara bo fundi, pvanu ngarandzo risaidiwa secret. Ash, mndru nambiya ka bo fundi, nipve 10 euros secret. Mndru nambiye, bo fundi, nipve 5 euros secret. Eka mnika haki nyondo eri darasa ngamdjo ntrina j'aime, ka bo fundi, c'est vrai. Mndru ngudjo nipara be bo fundi, tsikandza unipve 5 euros iho. Yo pvatsike mndru djuwo, hauka wo nda mimi, mi tsupva 5 euros. Sha mndru kana udjo nipara mbe mwandzo unike 1000 euros. Izo ngamuniko ngizo nda. Bo fundi mwandzo unisaidiye 2000 euros, izo ngamuniko ngizo nda. 2000 euros. Bo fundi unipve 3000 euros, izo ngamuniko ngizo nda. 3000 euros. Iyo hambwa eri darasa. Na eri darasa, yo handza wawone ihwe mali yawo yahenda. Yo nde transparence yahatru. Yo nde mana eri darasa ilo pvanu yendao. Ye mana eri darasa yendao, ndapvo kasi wona. Eka ritrangaza uka membre watowa 2000, entswa pvili siwone video, mndru fulani anikwa ze 2000 zile laka upashia. Wandru fulani watowa 8000, siwona, yinikwa fulani na fulani, inde mana eri darasa iko henda, uka siwona ze video. Haizo, iyo nde namna nakandza isheleze wandru, mndru atsudjo ndo nipara mba ka bo fundi nipve 500, nipve 600. Mndru namba ka bo fundi, ekutsina 2 euros iho na 5 euros, nipve mndru kangamina. Sha mndru atsambia mwandzo 1000 euros na 2000 euros, izo za eri darasa. Yapvo na ike siri, kapvatsi za siri. Eka idja mapesa eri darasa, yo kendo ka kashima, yo honeha, omala henda, yo nde namna atubwa tu. Kwa hizo, tsika handza nidjibu mna suala mtiti uwo, yake clair. Wandru waelewe, mndru atsamba ka fundi yapvo eka kutsunisaidia privé yapvo basi. Privé, nde kangu ntsi upva 10 euros ya hangu mimi, privé. Sha tsi ya eri darasa. Eri darasa yo tsi ya privé. Yo ya wandru pia. Randzo riwone ho zahenda. Izo, yo nde mna suala mtiti nakandza ndjibu. Ili ndjo hendelea, ili mke mazahidi wahangu, ba ngapvo wandru wa timu watsanu, wanihela usiu, na pvo ngwadunga we darasa yapvo. Watsaha msaada wasaidiwa ki privé. Wahawo secret, tsiwanika kodi. Ngapvo wa déclaré ka pvo futserwa ila 15 euros. Yapvo ila tsi haki. 15 euros, na pvo tsamba kamina problème dahoni ila 15 euros. Iwasani repvo fu ila 20 euros, na pvala tsamba mina problème. Ngamwandzo mke mazahidi wahangu pvanu nyontsi pia. Nyi wandru Erdarasa. Ngendjo harimwa ye page ya pvili yahe darasa ndjo kweleza pvandzo mndru itru itswani. Mke mazahidi wahangu. Wandru wao wanishiliya ndo ba ngamdjo ka ngwao harimwa ye darasa. Nyi nyontsi pia ndo Erdarasa mke mazahidi wahangu, hosoni mwa Mungu, hosoni mwa umma. Wandru wao, apvo ndja dharau mndru eka mndru apveshewa kodi ya 15 euros. Hahundri haka ngena problème dahoni no wana, hapveshewa 15 euros. Hanambiya, hapveshwa 15 euros, au hapveshwa 20 euros, yapvo kadja dharaulo. Au ka 1 euro, yo swadaka. 1 centime, yo swadaka. Eyatowa 10 euros, hadjwandza atowe 100. Eyatowa 10 euros, hadjwandza atowe 1000. Yapvo mndru yantsaha msaada ka ufutsu djandza msaidi wa secret ki privé, yerewa 20 euros na 15 euros, yatsidja nde yahamba fundi hamdharau. Be yatowa ye 10 euros iyo. Iyo hadjo hula mbahindru dahoni yale. Ye 10 euros iyo, hadjo djwa hule stoko dahoni ya mbahindru yadjo mfa ya hule jus. No haitowa hapveha. Iyo nde ndrongoo ya mwando. Kapvatsi udharau swadaka. Kamndru apvwa 1 euro, mndru nashukuru Mwenyezi Mungu. Au ka yo mbahindru wapvwaya. Wasaidiwa. Iyo nde ya mwando mndru ashukuru Mwenyezi Mungu. Eyatowa 1 euro, wadjwandza atowe 1000. Dalili ya mvua mayingu. Iyo nde ya mwando. Mndru na shukuru Mungu, eka mba bo, nisaidie mbendele apvo privé, upvwa 10 euros mndru na shukuru Mungu. Au kandru koza mapesa mendji, yo zo handza zifilmewa. Mapesa mendji, yo filmewa, ka yo ya Erdarasa ufilmewa. Sha mbe indru mndru yapvwa secret, wo mndru yatowa swadaka ya privé. Ukamba bo fu yapvo nipveshe mndru kodi ho nimsaidie swadaka. He mna shiyo nasaidiwa swadaka. Au mndru lwa ma problème daho, tsikandza mkaye mazahidi mi. Ya pvili, mke mazahidi. Nizambe ndro. Mi ni fundi Djibril. Randzo suku Erdarasa yabulwa yendao. Ze ndrongoo riko ufanya public. Au mndru yasaidiyao secret. Mimi, ndjaparo uzisa mwanadamu yao. Ngamwandzo mnitole ushahidi wo. Ndjaparo uzisa mwanadamu, ukana ngodjo ka utowa swadaka hindrini. Wala ndjaparo ambiya mndru yatowe mbahindru fulani. Au yatowe mbahindru. Mimi, apvo mndru anikaza ndapvo. Ndjaparo, emba biyo, alhamdulillah, mshukuru Mungu. Wandru pia Erdarasa ngwadjo mzambo pvanu ili mke mazahidi. Ndjaparo ambiya mndru, ukana ngodjo ka utowa 20 euros, ngodjo ka utowa 50, au 50. Ndjaparo uzisa mndru. Iyo tsi affaire hangu, iyo affaire hena Mungu. Mba biyo wandru pia ngamdjo mtole ushahidi. Ndjaparo ambiya mndru, au na uzisa mndru, yamba ngwandzo atowe swadaka, ndjaparo muzisa. Yapvo ngwandzo utowe 20. Badi, eka isa ipvewa, wandru wende ngwandzo warenge wauzisiwa era linga. Yo ndo wakati mi udjwa tsuzisa mndru ka, hari wala wandru wende wakandza warenge, ila mbe ndro wapveha, hari era linga, wakati mudjwa tsuzisa, ipvala upveha 20, au 30, au 40. Ili niwambiye, hari namwambiye 40 euros. Sha mi ndjaparo uzisa mndru, yamba ngwandzo yapvehe swadaka, yamba ngwandzo yapvehe kodi Tanzanie, au Madagascar, au Ndzuwani, au Ngazidja, au Mwali, ndjaparo uzisa mndru, ukana engo pveho era linga. Haukaya utsi ya hangu. Mbili, ndjamnika mbahindru hata ndjoka umuzisa. Ndjanika mndru mbahindru, hata ndjoka umuzise ka ngo pveho hindrini. Ndjamnika mbahindru. Trois, yeye yo ndrongoo yahe nde udjuwe mbe ndo andzo apvehe, he ni yahahe, ne roho ne possibilité. Ndjaparo uzisa mndru. Wala ndjaparo ambiya mndru katowa 20 euros. Ndjaparo. Iyo ye mndru waye nde udjitole roho hahe. Ukana tsiwono ndrongoo tsazila, amparticipe bo fundi, mwandzo nisaidie. Ndjaparo muzisa, engo saidiyo era linga, iyo affaire hahe. Haizo, tsikandza mke mazahidi ndrongoo yuka, mimi ndjaparo muzisa. Yapvo haina mndru yasaidiwa mbahindru, eka hanikwa 15 euros, yatsidjo dja hande ya fundi, ke pvala dje hutsamba ngo saidiyo hunsenda 15 euros, iyo nde mbahindru mndru yahundra. Ye nde mbapvi mndru yahundra yeye. Yapvo mi ntsudjuwa kaidja 15 euros. Izo mi kado uzisa. Ntsudjuwa kaidja 10 euros. Haina mndru ye bahati ya. Mkinisha pvwake mndru ulo na 20 ya utrinike 20. Ngapvo ulo na 100, uhundre 100. Ngapvo ulo na 200, uhundre 200. Iyo yahe mndru sha tsi nda mimi. Yewa pvanu kuno mi ndja, mi kado uzisa. Mnashioni bo fundi, mi mnashioni mtabiwa, tsikandza nsaidiwa ngami harimwa hali. Bismillah. Ngamwangaliyo ende be mndru yani vumbula Mndru wa eri darasa amba kangena swadaka ngwandzo saidie mbapvi hanu iho, mi hangalia. Bo mdza, ha? Kama mna sheni tsuo mnike swadaka iyo. Bahi, apvo ntsudjua ralinga. Hapvega, hanika, ye mnike bo fundi, hanika ila tsinika ula mndru. Apvo ntsudjua, ye mndru eka mndru, e harenge 20, yo tsi affaire hangu. E hanikiwa 50, ntsuzidjua. Haizo tsika handza mke mazahidi wahangu ndro ndro ndro. Mdjuwe ndro. Nizeleze ndro. Watsidjoka mndru iho hanirenge nayi. Hadjo ndeya bure ukapvala fundi ritsuamba risaidie, ba hatso ripvesha 10 euros. Ah, ba tsi wo tsi ndami. Uwo mndru yamba ngwandzo atowe swadaka yamba hindru. Wangu tsimwambia pvesha mndru fulani umkana baraka. Yapvo yende udjembe ndru Mungu amkusudia. Mi kado uzisa mndru kango pveho ndrini. Yo nde mbapvi Mungu amkusudia. Apvo renga, yo nde bahati yaho. Tsikandza nileze le suala ilo, ili mke mazahidi wahangu, ili mzitole ushahidi, uka izo kweli fundi kadja paro rambia, uka ingo towe ndrini. Awa, jamais, ndja paro rambia mbapvano, iyo nde niya ya mndru, neza mndru. Sisi eka ngaritrangaza umapesa, iyo ya he mambo ya eri darasa. Yo ndo riko trangaza. Na izo si ufanya video. Yo ndiyo niko uzisa mndru. Eka eri darasa mambo, yo mi huzisa nidjuwe. Sababu ili nregistre, ndje nitrangaze harimwa e darasa, uka mambo fulani, watowa mapesa fulani, ili ridjo wone video, entswabili ho yahenda, yo mi utrangaza yeka mambo, hauka yo ngarandzo ridjuwe ralingapvi, ye mambo waishe mapesa hau ya vumbulo, wawone video mahala ye mapesa yahenda. Yo ndiyo niko utrangaza. Sha swadaka ya mndru yatowa kodi yandzo asaidie mahala, iyo mi ndja paro djuwa era lingapvi, wala ndja paro uzisa mndru, iyo ya mndru ye mwinyi, yende udjuwa. Izo tsikandza nirépondre ye suala iyo, ba ngapvo wandru pvoko ngwatsungo hausiu, mndru anervera, fundi rimweleza sina problème, hamba pvo c'est bon, ritswerewa 15 euros, iyo ndiyo ye mwinyi yahundra, mana wo kwado nambia ra lingapvi, wala kwado nuzisa, wala mi ndja paro wauzisa. Iyo ndiyo ye mwinyi yahundra, yatowe swadaka, renga ye ushukure Mungu. Izo watukufu tsikahandza ritowe ushahidi uwo, ili nindjiyo harimwa ila partie ya pvili yahe darasa. Leo bo fundi, inu darasa muhimu, hauka inu darasa bo alhayat. Ndo uhayati wahatru. Riclarisse ze ndjema rifanyao, ridjuwe izo rifanyao, rihose ze roho, rike warahafu ze roho, ridjuwe izo eka ndo rifanyao. Hautimizi le suala ilo, eka mndru amba nimsaidie, hanera dzina lahahe, halindi une semaine kadjasaidiwa, mndru yatsihe usiwa amba fundi amwamba ndrabo. Mndru yatsihe usiwa amba fundi tsimwambia ndrabo. Ba par jour, mi uparisa message za wandru wa dépenser 100 personnes, wandzo wasaidiwa. Yapvo eka tsishindi risaidia cinq, yapvo ngarilindao ushauri nisaidie cinq. Yapvo maudu tsena, ngampariswa na demande za sa tsena. Yapvo heka untsaha msaada, nde undje usaidie, utsireka pvala fundi uhada hau yena ndrabo. Haukana, par jour, mi uhundra demande za wandru, eka tsi bwa pvanu ngodjo ona, demande za plus ya 100 personnes. Wandzo wasaidiwa privé, secret. Yapvo eka hunika dzina bo fundi pvala tsuhambia usaidie, badi pvanu ngapvo wanika ava yaho. Ngapvo wanambia problème ava yaho, chaque jour. Mnyezi Mungu nge shahidi zinu nambao. E malaika ngwao pvanu ngwandziao. Na izo mi kado tangaza pvanu. Yapvo mi ulinda mndru wa eri darasa nambio ka bo fundi mina swadaka tsiyo wende udjuo mahala. Ngena ngaliye nambe renga dzina la mndru tsuo mbeshe swadaka iyo. Yapvo mi tsina udjuwa nihuninke raha nedjambiwa ni mndru. Yapvo mi ugarde liste. Mndru atsudjamba ka bo fundi pvala tsi ulindi hata, badi ngapvi na wendji wanambia ava yaho na registre. Heyinu usiku, wandru walona wana mumalahoni mayatima, walona zirewe, wanazioni wasomao, wandru maduhazi, badi wendji mi unerewa, nyambe nike ni garde pvanu nregistre. Yapvo ngamlindo ndo henda hamba apveke liyo, tsionoka, wabuha watsanu, nambe, pvesha wola, upveshe wola, upveshe wola, yo nde namna heze habari. Hezo tsikahandza, ili ni clarifier mna suala uwo, ba ngapvo ikao, wotso nervera, fundi ri wamba risaidia, amba ngudjo kaurisaidia, kadjarisaidia, fundi hata rimnika le dzina ripvesheye, kadjaripvesheya, mrielewe. Eka tsi wambio ka après, welewe, uka imana après, apvo raha, ça veut dire, pvala leo, wala waka tayari, wasaidia wandru nusu leo nashinda. Raha, apvo ukene subira, bapvo raha mkana baraka. Utsirenge ka pvanu fundi kutsondza unisaidie, pvanu fundi, tsi ndo ka ntsondza niusaidie, pvanu enu siku meherwa demande za wandru wendji. Yapvo ngamwendo hamba pvi, ngamlindo, wake wadzadze wa ili hula wanambie bo fundi, mina swadaka tsa inu. Ngamlindo wake wababa wararu hula bo fundi, mina swadaka tsa inu, nange ndzo nipveshe mndru iho, ili nangali, nipvesha mna shioni tsu. Pvesha mdzadze tsu. Pvesha mndru tsu. Pvala ngamwangalio hamba pvi. Ile turu yaho yidje. Shele mndru atsudjo ndrenga nayi, kafunda na bandra bwashe, pvala tsirenge ngamregistre. Hata usiku mngadjo urikusudia unikiwa, uka wandru ngo wendji haina usiku. Yapvo ile suala ilo sa tsilidjibu, tsilipvenuwa, like clair, pvatsudjo dja mndru pvanu hadjo dja hanilaumu, au mndru wa Erdarasa hadja nilaumu, kafundi tsimtsaha demande anisaidiye, kadja nisaidiya, déjà ngamina une semaine, deux semaines, ye ngodjo kapvo ngapvo déjà ya wa demande walona un mois raha nawe, ngodjo kapvo ngapvo wa demande walona deux mois raha nawe, badi inu nde mariziki, nde ze neema ngarendao, he namna mngadjo urikusudia, hau kamba hindru ya secret, yo tsi sawa na ya public. Erdarasa, ikawasaidia, yo handza riwone, en public, yo mapesa henda, sha ndrongo ya secret ya mndru privé, yo ngandzo ike mndru privé yanambia, uka bo funga mina 20 euros tseyi, bo funga mina 50, be sho kwa dona bie mapesa, sha, bo fa mwina swadaka tseyi, bo fa mina, hayizo apvo mpaka nilinde. Msamwelewa za habari. Watukufu wa Islamu wa kheri wa imani, Mnyezi Mungu narinike eza kheri, Mnyezi Mungu arinike baraka na maesha mema. Ngamwandzo haina mndru yatiye ye ceinture yahahe, bo fundi, pveza. Bo fundi sa ritiye ceinture, aya, imsa mtiye ceinture, ena rendzatru. Bo fundi sa ritiye ceinture, ena rendzatru. Ritiya ye ceinture bo fundi, ena rendzatru. Ze minuti zabaki. Ye darasa yapvaha 20 minutes, yo ngayidjo utosha, raha na lera ndraru radjo zifanya. Bo fundi wakati wende piya, kaudjenda piya hata. Zinu nakahamba zinu zika très important, urgent, rizidju. Wakati handza ribaliyeni ha ukweli na ubinadamu rishiliyane sontsi piya. Ze minuti zabaki za 20, zinu ngizo hama 2 heures de temps. Ngizo hama 2 heures de temps. E 2 heures de temps dje bo fundi. Ngamhuniko waswiya. Ikatsi uniko waswiya uwo, ngeni hwambiye dossier tsiyo. Dossier, ngamhwambiye dossier, sha mwandzo nimnike no waswiya randzi. Waswiya leo. Ahadu salihin, harumwa wandru wakaura Mnyezi Mungu. Mawali. Ikawisha wali, ça veut dire, wo ami d'Allah. Ikaisha mndru yavumbulwa wali, ndjoni samini, pvunguze mbapvi titi djau ye kiemba batsi sasanya haku. Shele bazi no kabanga djuka ukandziro, nisamihi. Batsi sasanya haku ye kiemba. Abazi no kabanga ndzo mdji concentré. Na pvapvo na sasanya shehitswa. Awe shehitswa ngashivurihanao, ngodjo ne tumu. Mratsi djavurihe mizi. Ntsudjua. Le pauvre, wanashe wadingo suka ze meshi, ipvala wo kwako ze zitswa, engono mi nafunga djau, masikini. Nisiwavoreha watru mama, pvalinyi ukoza bese ika pvala msi stress ze nyile, bese pvala nyi ukoza, ika msuku, au pvala nyi kamdokoza. Ntsudjua, mtsuzisa, mna suala. Bo fandisa, mwandzo nandise sha, mara ngulekeze maptiti. Pvala tsi waitsi sasanya haku ye kiemba. Halafu ntsudjua, nyi watru mama, ika pvala, ipvala nyi kamkoza zitswa, ika ngamsukao. Ika msasanya haku ye zitswa, pvala nyi kamdokoza, ntsudjua. Waheze postishe, pvala wo kwadokoza, ama wala. Izo mdjo unisamihi, ntsudjua. Sha, apvaha ntsundza nsasanye haku sha itswa ili, ze ndrongo ndro shinda nimwambiye ni ndro. Apvasa ndja sasanya haku, tsisasanya haku sha itswa bo fundi, ike mna normal, normal. Apvaha ndja sasanya, zabari ntsondza nsasanye, ndjo nisamihi bo watukufu wa kheri, wa imani, wa baraka, na wa djamalifu. Apvaha narendza tu. Bismillah, fundi narendza tu. Ayi, apvaha narendza tu. Ahadu salihin, harimwa wandru wakaura Mnyezi Mungu. Angalia ze minutes na. Harimwa owandru wakahura Mnyezi Mungu. Yamba wali, ça veut dire ami d'Allah, mwandzani wa Mungu. Mndru wandzo Mungu, wandzo mtrume. Pvahe Mungu ye umwandza, yaani wali. Ye mndru wa Mungu woyi wakati akofariki duniani, yarohe duniani, hahantsi waswiya.